kurangan yang padang mapae gilo sase cuy tuana katoinyo janganlah bawa mama kaku pulo kamakan mama salah ada mama tu makini cuy tuana katoeman ayimatu itu sekali salah ruin mak salamuiko salam mama dirantau orang dah doa lah do mandikan do mama indah namulupo tabayang bayang mama kandung itu mana iman dia ambo mangkonya mama ambo cari ambo suruh mama mandikan dua mangkonya mama nambo cari itu wana katoinyo de untung kalian ala baitu pulo mama natasuo inapai boro mama kironyo itu anak katoenan tidak panyantun mama kironyo jona basi najale ambo basi dari kampung mengaku mama nak mengaku waso kemakan mama kini Pak kini mama cari-cari pulau ambo kamu mulai mak bakajo jangan biar jangan digadu pulau ambo bakajo mak ambo mambela mandekan dua mambela jikan dong ambo cuy itu anak katoengan kalau de untung ambo kini usala mama tantun pulo usala mama abau pulo opadia laragang anyu sase itu kato buyong erman mananga kato dari kemanakan kandung tapaca palui dado tapaca palui kan yang hendak do malu sama lu itu tapi dia untung kalian ala kemanakan kandung anak membuat malu takutkan mama komai bojo na onde nak kandung nangakan bana lakilah mama mana tentang itu bari lama badan mama ampun baribu nak kalian pun dibawa tapat uli yate delo kabataran katori yang nak kato talompe kato takui kato na sampai na bana kamo kawan ninda ko ibo na muyong ni santi buwe di saja katamu jo Herman waktu di kampus tuna sampai kini tak amu makan ukuran makan nak nyoda makan ukuran lalu nyoda lalu takkan udah angkon takkan ayu kain man badoso kadang badani nyobari rampun nyorinakan yung itu anak kato mama iyo kabake kamanakan nyo depane maminta ampun nyo pane maminta lemang nyo maalun mo yung si eman urang nyo rampai po indalo sampai arti do boyong Herman mencari mama bantu itu barunya tarimo mama itu anak si Herman walaupun apa mama nata jadi ke kampung jangan diberitahu itu pasan dari Herman bangke nama amankan ini nyawa tuanai ala kosana ngati mama itu anai nyokini
namu mama minum. Barunya suruh di Zul mamanya minum. Alasanang ati mama kini itu katanya Zul. Alam Zul sanang ati ambu. Konyampang mandam namu mari manarimo salah ambo tadi. Konyampang inyo datarimu kabaa utuang badan ambo jawi niawa jale takailo joana jale takamungkin. Salahnya salah ratang salah kodari awa bapasan makinyo. Katoinyo tulayo pulo pak di badan inyo dan inyo tak bisa isalakan. Inyo nak tahu dosa lu baju hawa itu kato mama kandung. Kalau lah mengaku mama orang tu salah, kalau lah jatuh nyo minta maaf, kalau boleh kita tan mana. Itu anak kata itu manarangkan yo pakai kawannya dia mana lah taraso dia mana tasungguh pulau tasungguh panganakan anelo tapi panganakan mana itu anak wadani nyula sana mama tang lai tu mama kini balilah pulang badaninya. Oh pulang ke rumah Santi Dewi letanang hati maya kandung. Lari tarimu maaf dikamanakan kandung awak gadang hati indah tabadoi. Satu tibo mama kandung eman di rumah Santi Dewi. Satu tibo di rumahnya lagala mama kandung eman. Inyo lagala seorang sajo. Jadi batanyo mande kainyo, batanyo mande Santi bake mama. Takajui mande Santi mamanda. Iyolah mulai sakit ayah Santi nak ditujuan takana. Kironyo inyo olah basanang hati dari tarimu maaf nyokai disien man mengkoyo sanang hati mamakan gua. Lanyo tarimu maaf disien man marulah sanang hati nyokini tibo di rumah galak jula galak ayah. Santi Dewi lahiran mande Santi mamandang gue salah moiko. Jarang mana mentali galak suami tupa di badan kini tupa di hari tariko. Mangacuy ko anak galak tuan dah biasa ya tuan galak seorang. Cuy itu tanyo manis Santi lahiran badan inyo.
akan bana la didikkan dan akan bana la di mande santi ambola watamu jo hermanawa ala watamu ambo tadi dari sinan bana ko maratang ambo mangece rakenyo ambo lanyo maafkan disiema makonyo ambo rawasana hati macam ikojo itu kato ayasan tidak sanang tanti sanang canti mananganyo lagala-galanyo batigo lapulang samangi santi buwe di hari nanti go hari patang tu saja kapatangnya namakan kau baru meminta makan badan santi di malu hatinya dah kadang masuk kepala nan dia awak mana cuy tuana nyokini lesanang hatinya kini kepala nyawana tumanan dia awak mana sampai bakuliah awak mana sinan inyok bakarajo dan tanang hatinya kini di malu hati nak kasanang talabi sanang badani nyola namu akanai nasanti wakini malam itu mulai lama matto di bawah lalu sanang hati santi dewi sanang jaman dia ayahnya deuntuang kalian ala barisu pagi-paginya hila pagi masuk itu tasasa tanti dewi tasasa maninya memakai sudah memakai badaninya nyetari pai ke kampusnya kadang hati nak tabado pai batamu jodoh emanai pai batamu nyojoe manantara biecu itu wana masuk itu hari bertambah siangnya hari siang itu kiranya tak siang itu laukuran pulau makan siang tumpah di badan nyokini makan siang kiranya disanti dewi cari-cari reman dua tadi mana reman kini taruh turis ke kantunya kiranya sadang di ruang kantunya mana sadang di ruang kepala mana tak ada orang nona marani pai ke ruang tutup pada badan santi dewi de untuk karena otamu mana
paranikan diri tantang itu betul emandai makaruang lainnya timbo di ruangan kan tua sujud santi bakeman onde udai mandang akan manampunana bonane udah punana bodu ya kira itu kato santi dewi Oilangan dandam dasalamu kojan muda berangkam bodai Wassalamu dasalakan duit anak kato santi Nane manyogala nalatado onde di kandung santi dewi Kukito watamu waduo kuna ba kito aje makaka ko yang pang tahu namanya jalupo main apa Itulah jali yang botumadai itu anak katoinyo konang adi udah satu-satunya konang anak mama udah jadi baik itulah dek mangkonya botur udah kasihku udah lapar koma dari pagi mungkin lalu makan marilah kita sama makan Marilah kita makan siang kedua cari kaden rancang cari kaden panjang elok lama makan di situ biar lama hambu nama baik. Itu kato santi dewi neneman manulaju usada tula kato ambo usada kana udah tulaju. Iko panabuido suambo ka udara no salamu koco itu kato santi dewi mama